Ya, ini kondisi ombak di puncak Kosakora atau Pantai Ndrini. Ombak masih lumayan besar nih. Terlihat sudah agak normal nih. Tapi belum stabil ya. Ya, ini adalah bekas kena ombak besar kemarin ya. Ini di timurnya Pantai Ndrini. Ini adalah jembatan sampai sana sebenarnya. Sampai hancur nih ya. Ya, ini adalah bekas ombak Rabu kemarin tanggal berapa ya? 26 ya. Di Pantai Kosakora. Pantainya masih sepi. Ya, ombaknya masih besar ya. Masih sampai sini. Kemarin sudah sampai sana. Iya, ombaknya masih besar sekali itu. Kejar ombak nih. Wow, besar sekali. Ombaknya masih besar sekali. Lihat itu. Wah, mantap guys. Ombaknya sampai sana guys. Dikejar ombak. Lihat tuh. Itu adalah puncak Kosakora ya. Ini pantainya. Sebelah baratnya sana ada Pantai Ndrini. Masih belum ada yang berani mendekat ke pantai karena ombaknya masih besar ya.
Wah, keren. Tapi mengerikan. Iya, sampai sini kawan. Empat. Ini orang gila. Wah, orang gila. Wah. Saya juga gila. Wong edan kuwi bebas. Mata bolong di mata bolong lakuannya. Mata bolong ini.